Helo, Carwyn dwi, a dwi yma heddiw i ddeud stori wrthych chi. Mae'n stori sy'n dan ni'n ôl dros gant a hanner o flynyddoedd yn ôl. A mae hi'n stori am ddyn o'r enw William Jones. A mi o'n i'n byw yn y bala, jyst tu allan i'r bala, dweud y gwir, ar stad Rhiwlas. Ac o'n i'n byw yn fanno, efo fy nheulu. Mi o'n i'n wraig o'r enw Catherine, mi o'n i'n ferch fach dyflwydd oed o'r enw Mary, a hefyd babi bach o'r enw Jane. A mae Catherine a fi yn gweithio yn galed iawn ar y fferm. Ond er mor galed da ni'n gweithio, da ni dal yn deulu tlawd ofnadwy. Bilia di'r rhain. O, po math o filia. Bil y groser, bil y melinydd, bil y gof. O. Ac ar ben y bilia yma i gyd, da ni hefyd yn gorfod talu rent i'r sgweiar lleol fod yn landlord ni. Mr Richard W. Price di enw bo. O, chi be, mae o'n ddyn cas ofnadwy. Is i weld o, wrth ddwytha? Mr Price, o'n i'n gobeithio fysa chi'n gadael i fi hela ar eich tir chi. Hela gwningod, neu falle bach y bysgota, unrhyw beth allai ddefnyddio i'r ei bwyd ar y bwrdd. Na! Dim ond fi sydd yn cael hela a fysgota ar y tir. O, fysa chi'n fodlon i fi dorri un coeden ar eich tir chi? I mi o leia cael coed tân at ei gilydd a chadw fy nhylu yn gynnes. Na! Dim ond fi sy'n cael torri'r coed ar y tir. Felly, dwi ddim yn cael hela ar eich tir chi? Na. Pysgota? Na. A dwi ddim yn cael torri un goeden? Na. Mae'r landlordiad yma yn gwneud un flin ofnadwy. Maen nhw jyst yn gwneud y rheolau i hunain i gyd i fyny, tra dwi, y dyn cyffredin, yn gorfod dioddef. A sgwn i ddim hawliau. Os dwi'n dadla efo Mr Price, mae ganddo fo wedyn yr hawl i'n taflu ni allan o'n cartref. Mae'r sefyllfa yn ddifrifol gyfeillion. Hei, mae yna hysbyseb yn y papur newydd am y wladychfa Gymreig. Ia, dwi'n cofio rhyw nidog dod i'r capel i sôn am hyn rhyw chydig wsnosan o. Be oedd ei enw fe eto fyd? Michael D. Jones. Mae Patagonia mwyn i lai ochr arall y byd. 7,000 o felliroedd i ffwrdd. A mae o'n rhan o'r ariannin. Mae'r ariannin yn enfawr. A be mae Michael D. Jones yn ddeud ydy, mae llywodraeth Patagonia yn fodlon rhaid 100 erw o dir i ni'r Cymru. Am ddim, a mae o'n dir da, tir ffrwythlon iddo fo. Ia. A mae'r tywydd yn braf ac yn iechus, wel, newyddion gwych i fi fel ffermwr, wrth gwrs. A mae yna ddefaid ym Patagonia, wel, gwych. Allai gneifio'r defaid a gwerthu'r gwlân hwnnw wedyn. Ia, faint mae o'n gostio 36 punt am docyn teulu sydd yn lot fawr o bres. Ac eto, mae o bint yn rhatach na rent dwi'n gorfod dalu i'r sgweiar cas bob blwyddyn. Dim ond 53 punt dwi'n ennill fel arfer mewn blwyddyn gyfa. Swn i'n gadael i fo be, 16 punt i fwydo teulu o bedwar am flwyddyn gyfa sydd ddim yn lot o bres na di. Ond 7,000 o filliroedd. Dwi'n rhoi teithio 7 millir, heb sôn am 7,000. A mae yna siawns go dda na'i byth weld fy nheulu eto. Mae o yn benderfyniad enfawr i wneud gyfeillion. Ond, mae Catherine a fi wedi penderfynu bod ni am fynd i Patagonia. Felly, mae rhaid pacio, yn does? Wan ta, o pawb oedd yn mynd i Patagonia yn cael crat fel hyn i gario eu pethau. Rwan ta, yn fy nghrat i, mae gen i ddillad, wrth gwrs, mae rhaid i gael ddillad. Offer gwnio, felly os dwi'n cael twll yn fy nhrwsus neu fy siaced, allai drwsio'r dilledyn hwnnw. Copi o'r Beibl, nath pawb fynd â un o hein efo nhw. A hefyd, llun o fy nheulu i gofio amdanyn nhw. A i fod yn holl onest, dyna fo. Dwi wedi gorfod gwerthu bob dim arall oedd gen i er mwyn talu y 36 punt i fynd i Patagonia rwan ta. Da ni'n hwylio i Patagonia o harbwr Lerpwl sy'n rhyw 60 milltir i ffwrdd o'r bala. Ew. Dyma chi antur.
Ar ôl diwrnod cyfa o deithio ar geffyl a throl, mi oeddwn ni wedi cyrraedd harbwr Lerpwl. A mi oedd harbwr Lerpwl yn newydd sbon yn 1865. Yna bobl ym mhob man yna. Rwan, yna gant 52 o bobl fel ni yn teithio i Batagonia ar long o'r enw The Halton Castle. Da chi'n gwybod pa mor hir fi'n ni'n aros yma'r Halton Castle? Mis cyfa. Mis? Ac yn y mis hwnnw oedden ni'n gorfod talu am letu a talu am fwyd. Ac ar ôl prynu'r tocyn, mae gennym ni ddim lot o bres ar ôl o gwbl. Ond, chwarae teg i Michael D. Jones a'i wraig, nath nhw sortio pethau allan. Ac ar ôl mis, dyma'n llong ni'n cyrraedd. Y Mimosa. Rwan, llong oedd yn arfer cario te oedd y Mimosa mewn gwirionedd, nid pobl. Ond mae gafodd ei addasu fel bod hi'n medru cario pobl. Ac felly, ar yr wythfed ar hugen o fai, 1865, dyma osod banner y ddraig goch ar fast y Mimosa. Farwel, Lerpwl! Farwel, Gymru fach! Farwel, deulu a ffrindiau anwyl! Mae'n daith hir iawn i Batagonia, felly dwi'n ysgrifennu chydig bach yn fynyddiadur. Mae hi bellach yn Fehefin y cyntaf. Wedi bod yn teimlo bach yn sâl hyd yma, ond heddiw, mae'r môr wedi tawelu ac yn ymestyn yn ddiddiwedd omlaen ew. Na chi olygfa. A dwi wedi dechrau bwyta eto hefyd. Dwi'n meddwl bach yn well rwan. Er mae sefyllfa'r bwyd reit wael. Da ni'n cael un darn o fara fel hyn bob dydd. Mae'n dybaca chi ddarn o bren. Dwi'n gorfod bita hwnna. Ond o leia dwi ddim yn gorfod yfed sydd lemwn. Mae'r criw i gyd yn gorfod yfed sydd lemwn i atal afiechydon fel sgyrfi. Mae hefyn yn nawfed. Da ni wedi bod ar y llong am bron i bythefnos rwan. A mae sawl person wedi bod yn sâl ar y daith. Dyma'r diwrnod tristaf hyd yn hyn. Wrth i ferchfach dyflwydd oed o Fangor farw. Rynfed ar ddeg o fe hefyn, mae hefyn un ar ddeg. Dyma fi ar y dec eto, yn edrych allan ar y môr. Eto, dechrau diflasu rwan. Ond heddiw, mi o'na achos i ddathlu, achos mi gafodd na fabi ei eni i Mr a Mrs John Jones. Ac i ddathlu, yn lle darn o fara, heddiw, mi gawson ni ddau ddarn o fara. O. Ond, nath Mary ni ddim bwyta lot heddiw, ddim yn teimlo'n dda. Mae hefyn unfed ar bymtheg, mae hefyn 16. Wel, mi o'na gynnwrf ar fwrdd y Mimosa bore yma, wrth i'r capten alw'r merched i gyd at ei gilydd, achos oedd o'n meddwl bod o leia un ohonyn nhw efo llai pen. A be oedd y capten yn awyddus i wneud er mwyn datrys y broblem yma oedd torri gwallau merched i gyd i ffwrdd. Wel, dyma na sgrechian a phrotest gan rieni rhai o'r merched yma. Nes y diwedd, oedd y capten benderfynu peidio torri gwallau y merched i gyd i ffwrdd. Ar yr amod, fod pen pob un yn cael ei archwilio am llai pen. A wyddoch chi be? Nath nhw ddim ffeindio llai pen ar ddim un o'r merched. Felly, lot o fuss am ddim byd yn diwedd, capten. Wel, mi oedd hi'n ddiwrnod cyffroes iawn ar fwrdd y Mimosa heddiw. Mi o'na seremoni briodas yn digwydd. Llongyfarchiadau mawr i William Hughes ac Anne Lewis. Gorffennaf y chweched ar hugain, gorffennaf 26. Mae hi bron yn ddeifus ers ni adael harbwr Lerpwl. A heddiw, heddiw oedd y diwrnod oedd y capten wedi deud. Ella fysa ni'n gweld tir Patagonia am y tro cynta. Felly, be ddigwyddodd, mi aeth y lookout i ben y mast efo'i delisgop i weld os oedd y capten yn gywir. Oedd yna lle oedd ni, y teithwyr, yn gweiddi i fyny ac yn gofyn, "Look out! Look out! Ydych chi'n gallu gweld tir Patagonia?" Ac yn wir i chi, ni oedd o. Oedd yna ni bron iawn a chyrraedd Patagonia. Gorffennaf yr wythfed ar hugain. Gorffennaf 28. Mae'r llong yn bwrw angor
ar lanau Patagonia. Da ni wedi cyrraedd, ac mae'r teithwyr eraill I gyd wrth I boddau. Ond tristwch sy'n llenwi'n halon I a chalon Catherine. Achos ar ôl bod yn sal am bron I fus ar fwrdd y Mimosa, mi fuodd Mary bach ni farw. A thrist iawn oedd yn diwrnod cyntaf ni ym Patagonia wrth I ni ei chladdu. Hi oedd y teithiwr cyntaf I gael ei chladdu ar dir Patagonia. Ac yn ei peth am waith, chydig ddyddiau wedyn mi gafodd Jane y babi union yr un salwch ei chwaer. A mi fuodd hitha hefyd farw. Er bod hi'n haf nôl adra yng Nghymru, oeddwn ni wedi glanio ym Patagonia reit yng nghanol y gaeaf. Ac oedd Michael D. Jones ddim di rhybuddio ni am hyn o gwbl. Oedd hi'n oer, oedd hi'n lyb, a'r gwynt yn brathu trwy'n dillad ni. Ac oedd hi'n hanes o'r tir ffrwythlon oedd Michael D. Jones wedi addo. Dim ond tir sych, di groeso am y gwelwch chi. Ond oedd ni'r Cymru yn benderfynol o wneud I hyn weithio, felly be nathon ni? Nathon ni hel yn pac a theithio rhyw 30 milltir I fewn i'r wlad. I rwla o'r enw dyffryn Chubut. A be nathon ni ar ôl cyrraedd dyffryn Chubut oedd adeiladu canlesu. Y pwrpas y canlesu yma oedd arwain dŵr yn syth o afon Chubut i'r tir sych. Ac yn raddol, oedd y dŵr ffres yr afon yn troi'r tir sych yn dir da. Ac oeddwn ni wedyn yn gallu ffermio yn llwyddiannus ar y tir yma. Ond, pan oeddwn ni gyrraedd dyffryn Chubut gyntaf, oeddwn ni sylweddoli yn sydyn iawn, fod yna bobl eraill yn byw na yn barod. Ac oeddwn ni ddim yn disgwyl hyn, chwaith. Yr Indiaid oedd y bobl yma. Ac yn naturiol, oeddwn ni ddim yn gwybod oes oedd yr Indiaid yn bobl neis neu beidio. Ar un peth, oeddwn nhw ddim yn gwybod os oeddwn ni, y Cymru, yn bobl neis eu peidio. Ond, ar ôl amser byr, nathon ni'n sylweddoli bod ni'n gallu cyd-fyw. A be oedd yr Indiaid yn dda iawn am wneud oedd hela. Hela anifeiliaid I gael bwyd. Y rhai o'r anifeiliaid oedden nhw'n hela oedd cath wyllt y mynydd. Un arall oedden nhw'n hela oedd armadillo. A hefyd, oedden nhw'n hela'r anifail yma. Mae'n debyg I lama neu alpaca, ond guanaco ydy enw'r anifail yma. Ac ar ôl hela'r anifeiliaid yma, roedd yr Indiaid yn rhoi nhw I ni'r Cymru I fwyta. Warwan ta. Ydych chi'n gwybod faint o bres oedd yr Indiaid isio am yr anifeiliaid yma? Wel, yn syml iawn, dim pres o gwbl. Na. Be oedden nhw isio yn lle'r anifeiliaid oedd bara. Achos, wrth gwrs, oedd yr Indiaid erioed wedi bwyta bara yn eu bywydau o'r blaen. Ar munud nathon nhw flasu bara y Cymru, ho, oedden nhw wrth eu boddau. A wyddoch chi be oedden nhw'n galw bara? Bara-bara, ie. Yeah. Oedden nhw'n licio fo gymaint, oedden nhw ddeudo ddiwaith. Ym hen amser, mi sefydlodd Catherine a Fina fferm yn hunain o'r enw y bedol. Mi gason ni fwy o blant, oedden ni 6 o blant I gyd. Ac ar ôl hynny, Patagonia oedd yn cartref ni, a fuon ni erioed yn ôl I Gymru. A dyna ni, hanes William Jones. Gwanta, mae yna bobl sydd yn byw ym Patagonia hyd heddiw sydd yn siarad Cymraeg, er bod nhw'n byw 7,000 o filltiroedd I ffwrdd, a maen nhw'n falch iawn o'i gwreiddiau Cymraeg. Mae yna ysgolion Cymraeg yno, a maen nhw hyd yn cynnal eisteddfodau, a bob blwyddyn ar orffennaf, yr 8fed ar hugain, maen nhw'n dathlu gŵyl y glaniad I gofio am rheini fel William Jones a'i drosodd o Gymru I Batagonia yn 1865.